Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Angutit inersimasut illup iluani futsal Grønlandsbankip aningaasaliiffigissaanik Final Six ulloq kingulleq aallartilerparput, tassa ullumikkut inissinniunnerit kisimik amiaataapput, siullermik aajuku unammisussat 5-6-inngorniuttussat, tassaasut N85 Narsaminngaanniit kiisalu Kussak 45 Qasigiannguaniit. Makitsissallutik aajuku N40 Qeqqanukarput. Tassa taakku unammeqqaramik ulloq siulleq unamminikuupput, tassani Kussak arfineq-marloraarluni ajugaanikuuvoq, N85 marloraartoq. Tassa ullumikkut inissinniunnermi pissanganassaaq qanoq ingerlajumaarnersoq, tassa uani N40-usut makitsinissaminnut piareerluinnalerput. Kussammi aajuku arsaq, Kussammi N40-uvoq Aqqalu Zeeb nummer 9-mik kiateqartoq, tassa Kussakkut qernertunik kiateqarput, N85 sungaartunik kiateqarlutik. N85-imi N40-uvoq Kuluk Davidsen. Uku unammereerpata ualeru nalunaaqutaq sisameqeqqanut tullinnguuttut aamma unammisussat aallakaatikkumaarpagut, tassani unammissapput nummer 3-nngorniullutik Kaassassuk Maniitsumeersut aammalu Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut. Taakku aamma unammereerpata etsinngorniunneq finale. Tassa B67 aammalu B67 Nuummeersut aammalu Nagdlunguaq Ilulissaniirsut unamminerat aamma toqqaannarlugit tamaasa aallakaatikkumaarpagut. Taapallissinnaavugut arsartussat, tassa Kussammi målmandiittuupput Angerlannguaq Sandgreen aammalu Steven Skade. Taava arsartuupput Karl Leander, Leo Sandgreen, Alaba Thorning, Aatu Løvstrøm, Laban Berthelsen, Aqqalu Zeeb, Søren Thorning Hansen, Peter Frederik Samuelsen kiisalu Niels Jakob Hansen, sungiusaasuusorlu Arne Geisler. Taava N85-imi arsartuupput Mikael Enoksen, Nicky Nathansen, Nuka Mark Nielsen, Martin Sikemsen, Robert Nathanielsen, Aqqa Lynge, Kidasi Ludvigsen, Kunuk Petersen, Gert Vilas Christoffersen, Niels Fontain, Kuluk Davidsen kiisalu Georg Poulsen. Taavalu sungiusaasoruat Akka Olesen. Kussak arsamik ingerlatseqqaarput. Tassa Lars Peter, uani unammisut ulloq siulleq unammiami tassa Kussak 7-2-mik N85-imut ajugaanikuuvoq, immaqa N85 ilinniarfigingaatsiarsimassava taanna unammineq, immaqalu uani atorluarsinnaassallugu periarfissaqarnerussagunik ajugaanissaminnut uani. Ja, tassa N85-ikkut unammersuarneq una aallarteqqaaramikku imalunnarnikuugami unamminerni amigaateqarsimarpasillutik taama tunuatungaani assersuiniarnerminni ajornartorsiuteqarnikuusoq. Taamaalillutik unamminerni peqallattaaleriaramik aaqqikkiartuinnaavillutik, pitsanngoriartuinnaavillutik pinikuupput. Aammalu aajuna chance siulleq atorluarpaat, tassa takusinnaavarput siumut tunniussaq. Nummer 19 Kuluk Davidsenimut, målmandi sassarniariartoq niui akulloqqullugu aajuna atorluarpaa, sekundillu 45 ingerlariinnartut uani unamminermi isertitat siulliit isertippaat, immaqa tupalaarsimassapput taamaalillutik Kussakkormiut. Suu. Immaqa una eqqaalaarusuppara unammersuarnermi ulloq kingulleq arsaattunut pingaaruteqartorujussuummat tassa pissutigalugu unamminerit tamaviisa maluginiarnikuuara nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat René Olsen futsalimi. Kampit tamaasa isiginnaarniarsarisarai. Nalunanngitsumik ukua nunanut allanut unammisartut piukkunnartunik marserluni. Tassa una ulloq unammersuarneri 2019 futsal kingullerpaajugami tassa Renikkut qanoq takutitsilluarfiginiarlugit piffissaq kingulleq. Uku aamma ippassaq tamarmik qasuersaarnikuupput. Suu. Taamaattumik nukissanik ulikkaarlutik. Kisianni unamminerni siuliini Kussakkormiut assut ajoqusernermik eqqugaalaarnikuupput. Suu. Arsartut pingaarutillit amigaatigivaat unamminerni kingullerni siullerni ilaanikut. Kisianni qujanartumik Aqqalu. Suu, peqataaqqalerpoq. Aammalu Aatu Løvstrøm taakkua unamminerni kingullerni peqataanngikkaluarnikuugaluartut massakkut ilaatinneqarput. Aamma ippassaq iluaqutigisimassuaa qasuersaarnikuunertik. Suu. Tassa arsaq tigoqqippaa Aqqalu. Siip. Torrallavillugu iserteraluarpaa Niels Jakob Hansenip kisiannili målmandi. Søren Thorning Hansen. Ah, ja. Søren Thorning Hansen. Ja, 17-iuvoq. Aatu. N-85 periarfissarsiorpoq. Tunuaniit tuniorpaat kisianni malunnarpoq. N-85 tiguaangassuk Kussakkormiut ingerlaannaq saassutaaqqipallattarpaat arsaq. Suu. Tigoqqinniarsaralugu aammalu iluatseqattaarpaat una moolissutaat eqqaassanngikkaanni siumut tunniutipallallugu sukkasuumik kontrarnerat. Tassa qujanartumik N-85 aallarteqqaaramik assersuiniarnerminni ajornartorsiuteqarnikuugami tassa imaakkami arsaq tigugaangamikku tamapajaarsuarmi siuaqataallutik tunua puigortuujoortoorlugu taavalu arsamik paarinninniarnermi ajornartorsiuteqalaartarlutik taava arsaartipiloraangami killormut kontrarfigitillutik moolikaffigitittaraluarami. Suu, taanna tunniutigisimagunarpaat. Suu, malunnartumik taava massakkut tunua pingaartinneroqqisillugu soorlu massakkut tunuaniinnerupput aajuku. Taamaalillutik ajunnginnerusumik mooliminnik assersuiniarsarisaq. Malunnarpoq. Suu. Kussak. Peter Frederik Samuelsen. Aatu Løvstrøm, Alaba Thorning. Aamma tassa uani futsalimi tunioraanniarnermi arriippallaalaartumik ingerlasartilluni ammaaniarneq ajornakusoortorujussuusarami. Taamaattumik Kussak eqqumaffigilaartariaqassuaa arsamik ingerlatsiniarnerminni sukkanerusumik tunioraanniarsarinissaat. Aammalu arsaqanngitsut inuit nikerarnerullutik. Tassami arsartuit tulluaqaat arsaq sukkatsittuunikku aamma inuttai sukkareeramik. Suu. Atorluarsinnaavaat. Tassa taamatut. Aammalu arsaq immaqa oqarsinnaavugut nammineq tigummivallaarnagu arsaq sulitinnerullugu. Suu. Taama. N-85, Nicky Nathansen. Saartippulli. Nicky. Aamma kisianni Nicky aamma tigoqqippaa ina. Niels Fontain. Aa, periarfissaarujussuaq. Uteqqikkaluarpoq arsaq. Suu. Tupatsitaaqqingajapput Kussakkormiut tassa arsarneq tigumminerujussuugaat Kussakkut kisianni suli chanceni angisuunik sanavallaarnatik. Suu. Kussak pisarnermisut. Arsaq paarinerullugu. Ungasianinngaanniit Peter Frederik Samuelsen, målinik misiliigaluartoq. Asserneqarlunilu. Kussak sinaata tungaaninngaanniit aallartitsissapput. Periarfissarsiorput suli Kussakkut. Nicky Eriksen Nathansen, periarfissarsioraluartoq, Leo Sandgreninngaanniit arsaarneqarluni aamma N-85-ermiuninngaanniit arsaarneqaqqippoq. Nuka Mark Nielsen, una kiataa normu seksimi ateqarami aamma Hansenimik, taanna taaqqajaanartoortarami Nielseniuvoq. N-85-iminngaanniit normu 10. Ulluni siuliini aamma assut maluginiarnikuuvoq Aqqa Lynge. Aamma sukkasoorujussuarmik. Suu, taavalu sukataallaqqilluni, uteriilluni, arsalerillaqqillunilu. Qularnanngitsumik. Uu, måli sennerutaat eqqorlugu. Ajunngivissumik iserteraluarpaat. Tassa arsaq sukkatsittuunik Kussammiut chance amerlanerit pisersissagaluarpaat massakkut. Suu. Inuit ataasiakkaat tigummivallaartuulaartaramikku. Chancenngorvinnissaanut. Tassa aamma ullut siuliini takullattaarnikuuagut arsaattut aallaqqaataani aallartinniarnerminni ajornartorsiuteqalaartartut. Kisianni arsaannerup naajartuaarnerani iluatsittuni aatsaat iluatsikkiartuaartarlutik. Ukioq manna assorujussuaq Nagdlunguami taanna maluginiarparput, aallartinnermi ajornartorsiulaariarlutik taava illuatungaaniittut qasujartuaarneri ilutigalugit sukakkiartuinnartarami. Suu. Tassa taakku ullumi finalertussaapput. Suu. Pissanganassaqaat unammineq aamma siulleq. Taakku unamminerat aamma pissanganarnikuugami. Assut. Eqqaamanerlunngikkukku unamminermi siullermi taakkua naapinnerini B-67 aamma Nagdlunguaq. 3-4-mi. Ja. Nagdlunguaq ajorsalaarnikuuvoq B-67 sisamaraarluni ajugaasoq. Sivisuumik naligeeriarlutik. Selvmålimik naggataata tungaani. Suu. N-85 arsamik aallartitsipput. Kilaasi Ludvigsen siumut. Aamma ajunngivissumik nummer 7, Martin Sikemsen. Arsaq unitsereerlugu iserteraluarpaa asserneqarlunilu. Tassa aamma qujanartumik Kilaasi Ludvigsen ilannguteqqissimavoq. Unamminermi kingullermi peqataanngikkaluarami naluara arlaannik ajornartorsiuteqalaarsimanersoq annersimanersorluunniit. Aamma N-85-imut assut sunniuteqartartuugami. Suu, ingammik siuatungaani. Suu. Arsalerillaqqikkami. Qanoq oriarneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Kussak målimiittuata Steven Skadep tunniullugu Aqqalu Zeebimut. Søren Thorning Hansen. Aqqalu Zeeb. Assersuilluarnerupput uani unamminermi siuliini naleqqiullugu. N-85. Aap, ungasianiit ala. Uu. Aatu Løvstrøm isertitseriartoq. Måli uniiluannguarai kisianni Laban Berthelsenip arsaq angumeringajappaa aana tigoqqippaa kisianni iserteriakkani måli unioramigit. Minutsit 13 sekundillu aqqanillit suli immikkoortumi siullermi uani unamminermi amigaataapput. Tassa N-85 siuaqqavoq. Kussak qeqqanut. Aamma. Oo, ajunngivissumik aajuku. Oo. Periarfissarsigaluarput. Aamma. Målmandilli periataarnermigut. Tassa Aqqalu Zeepi arsami paarisaqartilluni immaqaluunniit tunniussiniartilluni eqqissiivilluni arsaq suliarisaramiuk. Jaa, uani aamma tunniussaa atorluarneqangajaavippoq. Suu. Tassa arlaleriarluni taakani talerpiata tungaani qaangeeriarluni qeqqanut tunniussisarami. Suu. N-85 arsaq siulliuffigalugu. Kisiannili aamma Aqqalu Zeepimit siulliuffigineqaraluarpoq. N-85 tioqqippaa. Kulu Davidsen. Uani unamminermi isertitseqqaartuusoq. Karl Leander. Aap. Ingerlaannaq aana ammasoq. Peter Frederik Samuelsen. Aammalu ajunngivissumik periarfissarsigaluarpoq. Målmandilli asserpaa. Tassa tusakkagu imaakkami Kussaap ukiorpassuarni ukiuni siuliini timersornikkut qaffasingaatsiartarnikuupput takutittagaat. Taama taakkua qaangiussimalernerisa kingorna inuusuttuaqqat ukua nutaat qaffassaqqinniarlugit aalajangersimasumi aningaasaliisartumik peqalersimarpasipput, taamaalillutik aamma ukiunut tallimanut sungiusarnissaq qularnaannerusumik aammalu immaqa ukua arsartut timersornertaanut eqqarsaateqarnerullutik taamatut ingerlanissaat ukiut tallimat tulliuttut assut pissanganarpoq. Kussaap inuusuttorpassuarnik pikkorissunik arsaattoqarami ajunngivissumik tassa siunertaqarput. Tassa uku soorlu siuliini eqqareernikuuvugut generationit nutaajupput ukua Kussak 90-ikkunni sakkortoorujussuarnik arsartoqarnerisa. Suu. Nalaani aamma makku kinguaavi oqarsinnaavugut. Suu. Massakkut arsartorumaat aamma pitsaaqqattoorujussuupput. Aallutiinnarsinnaagunikku aamma. Suu. Qularnanngilaq ukiuni tulliuttuni aamma angusaat qaffakkiartoqqikkumaartut. Aamma taanna iluatinnarami ila Diskobugtimi ingammik aasakkut imminnut illoqarfiit qanittunnguamik unammeqattaarsinnaaneq. Akulikinnerusut pisinnaagunikku aamma iluaqutigissagamikkit tamarmik. Suu. Kussak. Niels Fontain. Ungiussumik kontra. N-85 aappassaani kontrariasaaraluarpoq målmand kiserngorlugu tamatumunnali Steven Skadep arsaq asserpaa. Peter Frederik Samuelsen. Arsaq qularnappaat. Kisianni. Tassa Kussakkut suli arriikkajaartorsuarmi arsarami. Imatut ulorianavissuni siornsiliorneq ajorput. Tuumivallaartartaramikku aajuku soorlu. Suu. Ingerlaannangajak tunniuttartuunikku siornsilu ammarniarsaralugu. Aamma illuatungaani N-85-ikkut ajunngivissumik tunuatungaa matoqqallugu. Suu. Saava pivallaarnagu tunuatungaa pingaartinnerullugu arsarami. Kussak. Utipallattarput. Arsaq annaaniarlugu uani unamminermi N-85. Aamma tuuat ingerlaannarlu kontra. Ja, tassa taanna eqqartorsimarpasikkamikku arsaq assersuinermini pissarsiareermikkut ingerlaannaq kontrami sukkasuumik. Suu. Siumut saassussisarnissartik atorluarniarsarisassallugu taavalu soorlu uani massakkut ajunngivissumik inisseqqapput siornatigut qeqqa tikillugu siuareerlutik utaqqisaramik taamaalillutik inissaqartillugit tunuani massakkut inissaqartinngivillugit. Massakkut minutsit qulit sinnilaarlugit siulliit suli isertitsisinngilaat. Ala. Aamma Aatu Løvstrøm ajunngivissumik sakkortungaatsiartumik isertitseriaraluarpoq målillu uniulaarluni. N-85 peerluanngitsooramikkit. Suu. Tassa taanna aamma massakkut utaqqisassaat pinngitsoorani arlaatigut takkuttassapput taamaattoq peerluanngitsoorlugit. N-85 periarfissarsiorput. Iluatsinngitsoorlugulu taava sukkaannaq. Illuatungaanut Kussak. Aap, ajunngivissumik. Oo. Aatu Løvstrøm aamma. Kilaas Ludvigsen. Periarfissarsiorpoq. Oo. Ajunngivissumik. Tassa aamma isertitseriaraluarpaa. N-85-ikkut imatut inunnik ataasiakkaani pingaarutilerujussuarnik arsaattoqannginnamik aamma pitsaasorujussuuvoq massakkut isumaqatigeeqqissaarlutik qanoq arsariuseqassanerlutik taamatut inuttut ataasiakkaani isumalluuteqanngikkaluarlutik namminneq tamarmi holdi isumaqatigiillutik taamatut arsarnerit aamma assut kusanarpoq. Suu, aamma malunnarpoq isumaqatigiissimasut saassussinerit suugaluartulluunniit naammassillugit imatut qaangereerniaqqaarnatik målereernermi naammassillugit. Suu. Taamaalillutik piffissaqassagamik uternissaminnik massakkut aamma takuuk ingerlaannaq utipallappoq. Suu. Kampi siuliini naleqqiullugu. Taanna iluarsisimarpasippaat qujanartumik. Tassa N-85 sukakkaluttuinnaramik nuannersisorlu naammassiniarlugu. Suu. Aamma taakkununnga neriussuugut tassa Kujataani aamma uku illoqarfiit qaninnerat atorluarlugu aamma unamminernik akulikinnerusunik aamma atorluaallutik taamaalillutik imminnut aamma siuarsaqatigiissinnaanissaat atorluarneqarsinnaassasoq. N-85 periarfissarsiorput. Arsarli anisittoorpaat. Georg Poulsen arsamik anisitsisuuvoq. Kussak. Aamma timeoutersinnaagaluarpoq Kussakkut. Suu. Eqqartulaarlugu arsaq sukkatsilaarnissaa taavalu inuit ataasiakkaat tigumivallaarnagu tunioraannerullugu ammarniaanissaq. Tassa minutsit arfineq-pingasut amigaataaginnalerpoq unamminerup immikkoortuata siulliup naammassineqarnissaanut. Tassa Kussakkut takorloornarsilaaraluarpoq ima timeouternissaa. Ja. Imminnut oqaloqatigiilaarluta taavalu immaqa sukkanerusumik arsarnissaq piumasarilaarsinnaagaluarpaat. Suu, tassa N-85-ikkut pilersaarutertik malippalukkamikku. Suu. Imatut iluarsassaqarpallaarpasinngillat. Alapa Thorning. Taarorpaat aamma kontra. Siumut sukkasuumik. Aqqa Lynge. Aamma tassa Nuka Mark Nielsen. Tassa Kussakkut arriippallaartumik pissuseqarnera taamatut kinguneqarpoq. Aamma takusinnaavarput sungiusaasup tunniutereerpaa aajuna arriitsinnerani tassa. Immaqa oqarsinnaavugut ilitsersuutitupaa ittumik tunioraapput. Taamaalillutik målmand periarfissinngilluinnarlugu qaangerpaa tusaalassagut. Tunioraanneq sukkanerutillugu. Qimmalluta nuannisarluta arsassuugut. Tunniunnissaa ajoraangat nalinginnaasumik suli qipajuttarnagu. Inuttaqanngitsunut asuli pantseriartuusaat. Inuttaat tikinneqarpoq. Isumakiusannermut taanna arsarneq. Suu. Taamaattumik. Malalaarutta. Ila, malalaarutta. Akeqqat pisarissanngilatigut pisarissuunippalluta nipaannarmut arsarnerput oqartoqassananilu. Malarlutalu. Upperilinngulaaraluarutta. Ila. Sinaaniit tunisikkaangat saapallattarpisi arriittarneq. Suu. Tassa sungiusaasoq Arne Geisler oqaasiasiullu taanna ilumoorami. Suu. Arsarneq tunioraanni sukkatsillugu. Taanna amigaatigigamikku Kussak. Suu. Taamaattumik N-85. Aamma arsartut ilaasa oqaatigivaa paani iluani imminnut oqaloqatigiinnatik nipaallutik. Ja, qiimanatillu. Qiimanatillu arsarami. Immaqa måli takkukkaluarpat, qiimmaallaatigissaluarpat. Suu. Aqqa Lynge. 85-imiut tassa utaqqimaariarlugit arsaq piffissanngoraangat tiguariarlugu sukkasuumik siumut saassussaqattaarami. Suu. Iluatseqattaarpaat marloriarlutillu taamatut. Minutsit arfineq-marluk qissaat amigaataapput uani immikkoortumi siullermi. N-85 sungaartunik kiatillit siuaqqapput marloriaqqallutik. Aamma Tussakkormiut aniseqqittoorpaat. Ilungersoqatigiinnerusariaqarput makku kukkuluttornerat pisinnaveersaassagunikkit. 6 minut 45. Kussak pisarnermisut. Arsaq tunioraatorujoorlugu. Søren Thorning Hansen. Alaba Thorning. Peter Frederik Samuelsen. Kanna Aqqalu Zeeb. Suu. Sinaaniikkaluarpoq. Aamma. 6 minut 18 sekund. Tassa soorluuna trinngorniunneri finalillu assut nipeqassamaarniarpasitti. Ja. Kua. Nipiliussuit. Nipiliutit takkussuutilereersimavaat. Suu. Nalunaarnarsereerput. Tassa nalunaaqutaq sisamanngorneq trinngorniunneq aallartittussaavoq, arfineq-qeqqanullu finale. Aamma ajunngivissumik. Tassa ima suli Kussakkut arriippallaalaartumik pissuseqaramik taavalu ima uku qanoq aarit, Aqqalu Zeeb. Ajunngivissumik. Ja, Aqqalu Zeeb isertitseraluarpoq. Aalajangernerit soorlu måleriassuunga tunniutissuara taakkua. Ja. Aalajangiiffiginnik ajulertooqattaarlugit. Ja, malunnarami. Assertereernermilu aatsaat aalajangerlutik iliuuseqartarlutik. Aqqalu Zeeb. Aarit, Nuka Mark Nielsen. Arsaq tigusivoq. Illuatungaanut. Ala, iluatsingajaappat. Tassa naluara unamminermi siullermi qularnaatsumik ajugaanertik eqqississutigeqqapallaarneraat Kussakkormiut immaqa 10 procent sukataarnerunissaq suli amigaatigerpasikkamikku. Suu. Taamaalillutik aamma ila taakku aalajangernerit sukkanerusut. Suu. Måleriassanerlugu tunniutissanerlugu aamma amigaatigerpasillugu. Aamma ulorianartorigamiuk una baanimut iserneq ajugaaripajaarluni. Ja. Suna tamaat oqitsumik naatsorsuutigereerlugu iserluni. Taamaakkami. Taavalu taamatut massakkutut kinguarlutik. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Ala, tassa. Tassa ajunngivissumik. Tunniunneq kingulleq amigaataaginnarami. Suu. N-85 periarfissarsiorput. Tunuani tunioratorujoorpaat. Aamma siumut. Tunniutaraluartik iluatsinngitsoorpaat. Kisianni tassa assersuineq taamatut ingerlatiinnarsinnaanngilaq N-85. Kussap assut ajornartorsiortissinnaavaat. Suu. Chancen pissarsitinnaveersaarlugu Kussap tunioraanini sukkatsinngippagu. Aamma. Sukataarnermilu taakku 10 procent amigaatigisatik. Sukataassutigilinngikkunik. Aamma ajunngivissumik tassa takuarput tuniorallualaavikkamik. Suu. Ammarpaat Aqqalu Zeebilu isertitsisoralugu. Uani. Aatu Løvstrømimut ila. Suu. Takanani. N-85-ikkut assersuiniarnerminni Aatu tungaaniippallaartuulerami taava Aqqalu friilerluni. Arsaq. Kisianni malinnaaffigisoramikku inuttai. Suu. Malinnaaffiginngitsoorlugit. Taamaalilluni minutsit sisamat sekundillu 30 immikkoortumi siullermi amigaataasut. Kussak isertitsivoq ataaseraarluni N-85 kisianni suli siuaqqavoq. Marloraaqqalluni. Aqqalu niuissumik. Torrallaavillugu tunniukkaluarpaa. Atu Løvstrømimut. Ja. Spark. Aqqalu Zeeb. Spark. Titsivoq. Aqqalu Lynge. N-85-ip soorluuna aamma aatsaavissuaq misilikkunera uani unammersuarnermi målinik marlunnik siuarlutik. Suu. Aamma tassa ajunngivipput taama siuariartortigimmata. Assut ilinniutigisimapasippaat una pissartanngorniunneq. Suu. Maannamut suli angusaat. Suleqaffakkiartorujussuanngikkaluartut. Suu. Suu. Taamatut malunnarpoq assersuinnarsimasuunik GM-imi tamaat taamarsuaq målerfigitissimanavianngikkaluarpoq. Suu. Tassa taamaappoq. Aap, anivoq. Qeqqanoorujussuanngorpoq Kussak. Aqqalu Zeeb. Ila, qeqqaniittoqarsimasuuguni. Suu. Sianersorujussuussagaluarpoq. Aatu kingusinaalaarpasikkami. Suu. Taakku aamma immaqa ukua holdi marluk, holdinut allanut peqataasunik naleqqiullugit amigaatigisaat ukua soorlu qeqqanut piareeqqasoqareernissaat imaluunniit kombinationit. Suu. Taakku. Malunnarput uku holdit sisamat ippassaq semifinalertut tamaasa pigigaat uku. Suu. Ukualu holdit fem-seksinngorniut suli taakku immaqa amigaatigilaarlugit. Kisianni tamakku ajornanngillat sinnerusussaarpalupput KAK sungiusaatinik taakkua assigiit peqatigiiffiit tamarmik atorsinnaasaat mobiilikkut saqqummeriarpata taamaalillutik sungiusarnerit sineriak tamaat assigiiaarnerusut. Suu, aamma iluallangaatsiassooq. Ukua nammineq piumassutsiminni ima sungiusaasutut pikkorissartartut amerlannginnamik. Taamaalilluni aamma mobiilikkut tigoriaannarni isummanik sungiusariaatsinik peqaleruni klubbi tamarmi assut iluallassanguatsiarpoq. Sungiusarnerni misileqarsinnaasaminnik. Tamanna qularnanngilaq. Suu. Peter Frederik Samuelsen. Søren Hansen. Minutsi ataaseq 47 sekundillu. Amigaataaginnalerput unamminermi immikkoortuata siulleq naammassineqarnissaanut. Aamma ajunngivissumik isertitseraluarpoq Søren Thorning Hansen. Alapa Thorning tunineqarluni illuatungaaniillu. Aqqalu Zeebip, Peter Frederik. Ai, niaqummingaattuinnarpaa aamma. Time out. N-85. Tassa minutsini kingullerni Kussak periarfissaqaqattaalermat time outerput tusaalaassavagut qanoq oqassanersut. Suu. Aqqa! Hej, sukkatsilaaritsi kigaallaqqanermi. Aamma oqarsinnanngilaq 3-1-ikkut taasinnguaq. Hej, forsvar 1. Allanngortariaqanngilaq, taama. Tunuarterpallaaginnarpoq. Saassinniaraangassi tamassi ataaseq uungartoortaat. Illuanullu, illuanullu. Siaalaarit. Maaniippallaaraangassi ataaseq sinaalukaanartorsuaq uani ataaseq Ai. siuartiginarlugu ila. Siorli tamatigut uunga akertumaani aallartarpusi. Qanillilaartarpusi. Målittun. Målittunnut aallartilaariarlugu ungasinnaavoq. Ajornaattuaq. Isilulaarsinnaavoq. Ai. Sukkatseqqilaarlugit ila. Ai. Apulaarlugit. Ai. Sukkatseqqilaarlugit. Ai. Ai. Tassa soorluuna saassussiniarnermi arsartariaasa pineroqqisikkaat aamma kisianni qujanartumik Målinut assersuiniarnermut tunngasumik aamma eqqaasaqalaarpoq. Suu, taanna ajunngimmat. Suu. Imatut allanngortinnagu. Eqqaaginnarpoq. Ui, aamma ajunngivissumik periarfissingajakkaluarpoq aamma. Kilaasiasit. Ja. Tunniutianngitsooramiuk. Tassa malunnarpoq N-85-ikkut naluara sukataarnerup kingunerani imminnut nilliasaatilaartoq. Ja. Aamma timeoutimi una Aqqa Lynge pissusaa soorluuna naammaginninngitsutut pissuseqarpasittoq. Eqqaamaqqunalaaraluaqaaq aamma 2-1-imi siuaqqagamik. Ja. Taamatut pissusilersunnginnissaq. Suu. Taamatut pissusilersoqqajaaleraanni akeqqanut pitsaasumik sunniuteqalaarsinnaasarami. Taamaakkami. Suu. Søren Thorning Hansen aporneqarsimalluni annersimammat. Frispark. Frispark. Soorluuna aningaatsialaarsimagunarami aningallartoq. Suu, neriussuugut piareeqqipallakkumaartoq. Uareernikuungaatsiaramik uanga arsartui. Målinik allanut naleqqiullugu immaqa ilungersornerunikuupput taartissaaleqinikuugamik. Suu. Unamminerni siuliini. Peter Frederik Samuelsen, ajunngivissumik. N-85-ikkut assut takanani suleqatigilluarpoq assersuinerminni. Imminut tassa suleqatigiinnissaq pinngitsoorneqarsinnaannginnami assersuilluassagaanni futsalimi. N-85 qeqqanooriaraluarpaat tassa soorlu uani. Ala aamma. Sukkasuumik siumut arpattut amerlanerusimasuuni Kussamminngaanniit immaqa periarfissaq annerusinnaagaluarpoq. Joo. Utaqqiinnaramik målmand tunniunnissaa ataasiinnaq siumut arpariasaarluni. 35 sekundit amigaataaginnalerput. Uani. Aqqalusiip. Ajunngivissumik. Ja. Tunniunneqaraluarpoq. Ja. Sukkasuumik. Niels Fontain. Sukkasuumik. Aamma ajunngivissaq. Yes. Ai. Nummer 19. Periarfissarujussuaq atorluangajappaa Kuluk Davidsenip. Kisianni målimiittup Steven Skadep avalilluarnermigut asserlugu anisikkamiuk. 30 sekundit suli periarfissarivaat. Kuunammisut. Måleqqinnissaminnut. N-85 marlunngorpoq, Kussak ataaseraaqasoq. Aqqalusiip. 13 sekunder. Peter Frederik Samuelsen, assisteraluarpoq, asserneqarporlu. Taamaalillutik hjørnertussanngorput, sekundit quliiluat kisimi amigaataapput. Aqqalusiip, Peter Frederik Samuelsenimut. Periarfissarsiorpoq suli, arsarlu. N-85-imi naggataatigut. Pia Poulsen peerneqarpoq, taamaalillunilu immikkoortisuut naammassivoq. N-85 siuaqqapput marloriaqqallutik. Kussak ataaseraqqasut. Uanilu muminnermi. Aikua måli arpalsinnerit takussavagut. Muminnermi takujumaarpagut. Eqqarsaattartut takutitsisut. Ingerlanneqassapput. Immikkoortup aappaa maanngaanniit aallarteriarpat uagut aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.